Kandang lahiran sudah jadi. Siap dipakai Mama Mila? Alhamdulillah sudah jadi. Dan apakah seperti ini kalau mau lahiran? Kudu nenen Mama Mila dulu. Mama Mila siap mau lahiran tuh anaknya itu suruh nyusu terus. Apakah ada yang seperti ini? Ini kakak Kitty mau disusuin. Dulu kakak Kitty sama kakak Ciko. Heran aku. Udah Cik. Udah. Cik kalau astagfirullahaladzim. Kitty. Wis. Wis aja. Ya Allah. Udah jadi alhamdulillah. Kitty sudah. Kitty sudah. Lu masih keloma mama. Apa biar ben keluar gitu ya air susunya.